Kochani, robimy unboxing Sony Angel bryloczek. Mega się cieszę. Nie chcę sobie, kurde, na telefon naklejać jakiegoś gołego dziecka, więc sobie kupiłam bryloczek. Mamy tutaj, dobra, mega się cieszę. Nie wiem, którego bym chciała najbardziej. Tutaj mamy pokazane, ale chyba bym czuła tego króliczka. Chyba bym najbardziej chciała. Okej, otwieramy i zobacz. To chciałam! O Boże! Ej, mega fajnie. Będę sobie to chyba do plecaka sobie przyczepię, tak jak moja koleżanka. Pozdrawiam Cię serdecznie i podejdź do niej na kanał. Tutaj mamy takie. Mega się cieszę, bo ten, który chciałam. Pa! A jeśli Wy macie Sony Angel, to zostawcie subika i lajka.